Felis anochi na nos kerido televidente, oyentenan i na tur esnan ku ta sigui nos a traves di diferente plataformanan di media sosial i tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djamars, 2 di yüni 2026, i mi tin e honor di presentá pa bo edishon aki di E-News pa Energia TV. Laga nos ban kuminsá mesora ku nos titularnan. Preis di kombustibel ta subi for di 5 di yüni. KLM Royal Dutch Airlines i BIA ta selebrá 90 aña di aviashon na Boneiru. TCB ta enfatisá importansia di konektividat den 90 aña di aviashon. Bonaire Sunfish Club ta batisá 11 boto kompletamente nobo. Kooyman a kambia orario i awor ta kuminsá habri 7'or di mainta. Preis di kombustibel na Boneiru lo subi for di 5 di yüni. E kambio den tarifanan ta resultado di preis mas haltu di petroli riba merkado mundial, loke ta afektá e kosto di kompra di kombustibel pa e isla. Tenshon mundial i preis mas haltu di petroli ta sòru ku e preis di kompra di kombustibel na Boneiru tambe ta subi. Segun ekspektativa, ta bai ripará esaki na pòmp di gasolin. Tur luna nan ta kalkulá preis di kombustibel di nobo na Boneiru. Den esaki ta wak e preis di kompra internashonal, gastunan di transporte for di Kòrsou pa Boneiru, almacenamentu, distribushon, akseins i ABB. Kambio di gastunan aki tin influensia direkto riba e preis final. Prinsipalmente preis di gasoil i diesel ta bou di preshon aktualmente. Preis mas haltu di kombustibel por tin konsekuensia pa kasnan di famia, empresarionan, kompanianan di transporte i otro organisashonnan ku ta dependé di e transporte. Diputado Mohamed Janus ta konsiente ku subida di preis por afektá habitantenan i empresarionan. Nos a tuma nota di e oumento di preis ku ta wòrdu sperá i nos ta den kontakto ku e ministerio responsabel na Hulanda pa traha huntu riba posibel medidanan mitigante. Aunke desaroyonan internashonal ta determiná un gran parti di e preisnan di kombustibel, nos lo ke eksplorá kua posibilidatnan tin pa limitá e efektonan negativo. Na mes momento nos ta haña ku ta importante pa informá nos komunidat na tempu i ku transparensia tokante kon e preisnan aki ta keda determiná i na momento ku tin kambio drenta na vigor. Ku e splikashon aki, Entidat Públiko Boneiru ke informá habitantenan i empresanan adelantá tokante e subida di preis ku nan ta verwagt i e background di esaki. Un di e desishonnan importante den e sektor di bibienda ta e programa yamá Woondeal. Bou di e programa aki, gobièrnu ta traha pa hasi tereno disponibel, desaroyá esaki i duna kompanianan chèns via destaho pa traha kasnan ku mester yega serka e pueblo. Bon, awor aki mi mester bisa ku e parti di bibienda den pasado tin un par di desishonnan ku a wòrdu tumá. Un di nan ta e programa di Woondeal, kaminda ku ta pone terenonan disponibel, gobièrnu ta pone tereno disponibel, e tereno ta wòrdu desaroyá i ta hasi destaho kaminda kompanianan por inskribí i traha kas ku na finalmente mester yega pa e pueblo. Banda di esaki, komo gobièrnu mes tambe nos tin un kantidat di tereno ku nos ta bai duna na hendenan ku a hasi petishon i ku ta riba nos wachtlijst. Mi mester bisa ku e proseso aki tambe ta kanando hopi bon i dentro di poko nos por bai kuminsá ortogá e promé 60 terenonan i ku bista tambe pa den e di tres kuartal di 2027 pa kuater kuartal di 2027 ku nos lo por saka adishonal 30 pa 50 tereno mas. Djadumingu 31 di mei, durante selebrashon di 90 aniversario di e promé buelo di KLM pa Boneiru, direktor di Bonaire International Airport BIA, Giordano Molina, a hiba un diskurso kaminda el a enfatisá importansia di e aeropuerto pa e komunidat. Giordano Molina a destaká ku Flamingo Airport ta nifiká hopi mas ku simplemente un infrastruktura ekonómiko pa e isla. May 9 and May 31st, 1936 marked the start of a new chapter. in Bonaire's history. With KLM connecting Bonaire to the world, for the first time, a new era began. Over the past 90 years, aviation has become more than transportation or infrastructure. It has become part of who we are. While its contribution to our economy and development is undeniable, its true impact can be found in the lives and story of our people. For generations, Flamingo Airport has been at the center of it all. The place where Bonaire meets the world and where some of the life's most meaningful moments unfold. It is the first welcome extended to our visitors. But for the people of Bonaire, it is much more than a gateway. It is a place of hope, sacrifice, and belonging. It is where families say goodbye to sons and daughters, leaving to pursue their education abroad, carrying with them the dreams and hopes of those they leave behind. It is where, in certain circumstances, expected mothers depart and return with new life in their hands, in new life in their arms, introducing their newborns to the island they will always call home. It is where we send loved ones abroad in search of healing, hope for their safe return. And above all, it is where distance disappears, where families reunite, embraces replace distance, and the bonds that connect us as a people are renewed. The magic that has happened at Flamingo Airport has shaped generations and inspired many island children to believe that one day I too can be part of aviation. And today we recognize those who make it all possible, the employees in aviation on Bonaire. Their dedication and professionalism keep our island connected to the world every single day. But we also look beyond our shores to those who carry Bonaire into the skies of the world, and that is our pilots. Today, we proudly recognize all Bonairean pilots. While not all of them are with us this evening, each one has contributed to the legacy of aviation on our island. They carry our island spirit with them and inspire future generations to dream beyond the horizon. In total, there was a list of 38, so there's a lot of pilots from the island. But tonight we only have around 13 of them. Durante su speech, gezaghebber John Soliano a konmemorá e fecha históriko di 91 i 31 di mei di 1936. E momento ku e konekshon entre KLM i Boneiru a kuminsá i a kambia historia di e isla pa semper. El a duna un tributo spesial na importansia di aviashon mas ayá di simplemente infrastruktura òf ekonomia. Pa mi ta un gran plaser pa mi por topa i para huntu ku boso awe pa rekonosé un momento spesial pa Boneiru. Un momento ku no ta trata solamente di aviashon, pero spesialmente di konekshon. Konekshon di hende, di famia, di oportunidat i di desaroyo. Awe nochi nos ta selebrando 90 aña di aviashon na Boneiru i tambe 90 aña di konekshon di KLM entre Boneiru i Amsterdam. For di mi hubentut, mi a lanta tende historia di promé vuelo di KLM na Boneiru. E tempu ei, nos aeropuerto Flamingo no tabata eksistí ainda. Toch e pioneronan di e tempu ei a sa di improvisá un pista i hasi aterisahe aki posibel. I asina tambe pone e fundeshi di nos aviashon internashonal na Boneiru. Asta mi a tende di práktika ku ora awa kai, tabata kore ku un trùk riba e pista, riba e veld, pa wak si e ta pega den lodo si òf no. Si e trùk no pega den lodo, e avion por a baha. Awe nochi nos ta para ketu mas ku solamente un aniversario impreshonante. Nos ta para ketu na historia di un isla ku durante dékadanan a keda konektá ku resto di mundu. Un konekshon ku ta reuní hende, sostené studiantenan, hasi turismo posibel i fortalesé nos ekonomia. E ruta entre Boneiru i Amsterdam semper tabata di gran importansia pa nos isla. Manera mi a indiká, e ta sol mas ku solamente un buelo, e ta un brùg entre Karibe i Europa. Probablemente no ta tur hende sa òf ta kòrda ku den pasado Boneiru tabata e hub importante den aviashon internashonal ku konekshonnan entre Europa i Sur Amérika. Esaki ta mustra ku nos isla ya tabata tin un papel importante den konektividat internashonal. Despues di kambionan den Reino, e importansha di bon konektividat aun a bira mas grandi. Pa Boneiru, aviashon no ta un luho, sino un nesesidat. Elesier Angel, direktor di TCB, a bisa ku konektividat ta keda un di e pilarnan di mas importante di un ekonomia turístiko, resiliente i sostenibel. E selebrashon di 90 aña di aviashon na Boneiru ta destaká importansia di hopi tempu largu di e lasonan di kolaborashon ku ta konektá nos isla ku merkadonan importante i na mes momentu ta sostené desaroyo ekonómiko i eksperensia di bishitante. It is with great honor that I stand here tonight as we celebrate an extraordinary milestone. 90 years of aviation connectivity between Amsterdam and Bonaire, 9 years of KLM. Very recently, my family also celebrated my Oma's 90th birthday. Can you imagine? KLM first landed on our beautiful island the same year she was born. Legendary. And we have the privilege to witness it all. As a proud Bonaireano who started her career in tourism at a very, very, very small age, 12 years old, the most important economic pillar was it's very meaningful for me to stand here tonight and celebrate this airline connection that has shaped the lives of so many people on our island, including mine. Again, I refer to my Oma recent birthday celebration as it made very clear to me that 90 years is more than just a number. It represents generations of people, countless of journeys, efforts, and shared history that has permanently carved us all. And tonight's case, carved our island into a beautiful gem that we are. Think about it. Aviation and airline connectivity is more than just doing and facilitating business. It's deeply personal. It is the bridge that allowed families to stay close despite the 1,000 miles of ocean between them. It is the flight that carried our students away to pursue their dreams abroad and safely brought them back home. It sparked cultural exchanges, and for many visitors, it is literally the first step in discovering the beauty, warmth, and authenticity of our home, Bonaire. Throughout these 9 decades, KLM has been much more than just an airline. It has been the bridge connecting people, culture, and communities, connecting us. As Tourism Corporation Bonaire, we recognize the fundamental truth: connectivity is the foundation of a successful destination. And strong and reliable air connection is not just a luxury. They are absolutely essential for our economic development, our quality of life, and our future prosperity. Bonaire's tourism industry supports thousands of local businesses and jobs. It creates opportunities for our local entrepreneurs, artists, guides, hospitality professionals, and many more. Tonight is a powerful opportunity to reflect together on how far we have come. However, as we look forward towards the future, we also share a collective responsibility. We must ensure that tourism and the connectivity continue to benefit our local community first, protect our fragile natural environment, and preserve the unique culture that makes Bonaire so special. Tourism should always serve as a stepping stone for the development and well-being of all Bonaireanos. Kambiando di tópiko, nos tin ku Bonaire Sunfish Club a risibí un lote di 11 boto kompletamente nobo di aña 2026. E botonan aki a keda tresé for di Merka pa medio di un trabou duru di e sponsor i e asosiashon lokal Alfred Martis, mihó konosí komo Yellow Man, ta duna nos mas detaye. Mi ta dominá e deporte di sunfish mas tantu pasobra e ta un deporte individual, ta bo so den boto, ke men di si algu bai malu bo no por bo no por kulpa niun hende, e falta ta na bo mes. Dus p'esei mi a kis pa sunfish. Awor ki nos ta akinan ku nos ta mira algun boto nobo, ki bo por konta nos esaki? Na e momentonan aki, manera bo ta mira, nos tin diesun boto kompletamente nobo di 2026. Nan ta kaba yega di Merka, anto obra awe tardi nos ta bai pa batisá nan, ta di e klup di Bonaire Sunfish Sailing Association. Mi ta masha kontentu ku nos a risibí e botonan nobo ku hopi Trabou duro ku sponsor ku tur eseinan i muy espesialmente tambe ku nos tin un grupo di hoben lokal, mi ta kontentu na e banda lokal ku a kuminsá ta bin ku tambe ke despues di Optimist bo ta hasi un stap over bo ta bai na Sunfish i mi ta hopi kontentu ku nos tin e botonan nobo ke mende asina ku e grupo nobo ku ta bini tambe por siña pasobra hopi biaha ku un mucha bin siña si e ta den boto bieu ku esei no ta sintié. Asina happy pero mi ta kere mi ta hopi contento y awe ta un dia special pa nos di Sunfish di Boneiru. Anto ora mi tin cu bisa tambe cu nos mester a warda un pastor pa batisa e botonan awe tardi pero are tabata un poco laat pastor di e no por mi di no no tin problema mi mes ta Ta zòrg pa hasi esei i mi ta kere ku ami hasié den djesun botonan mi ta kere unu mester por bira kampion di regata e aña aki pasobra manera bo sa e aña aki nos a kuminsá ku regata hopi trimpan antobra mi ta hopi kontento ku nan ke dreché bèk na e style bieu ke men djaluna djamars un dia liber ku bo por diskutí kiko ta malu kiko ta bon bo ta yama otro afó asina ei anto nos ta kompetí atrobe djaweps djabièrnè I djasabra ta liber tur hende por bai boat party, boat kiko ku nan ke paso ultimo añanan nos ta kompetí pero tin boat party bo mes sa si du ta pasa ke konei no ku nan ta stroba pero si ta mas trankil ta mas mihó mi ta kere. Bo ta bisa tin un grupo nobo di hoben, si tin mas hoben ku ta interesá pa partisipá den e deporte aki, Kon nan tin ku hasi pa nan por ta pa nan tambe por partisipá den e deporte? Mi ta kere e ta fásil, bo ta pasa mi ta kere tur weekend òf awor aki nos a kuminsá tur atardi kuator mi ta kere tur djamars òf ta djaweps e muchanan ta train pero nan ta train mas tantu Optimist. Optimist ta e boto mas chikitu ke mende bo tin ku kuminsá ku un boto mas chikitu despues bo ta pasa over segun bo ta pasobra meskos Optimist e klase B klase A Asina, anto ora bo yega klase A, despues ku bo bira kampion un òf dos bia, outomátikamente bo ta bai Sunfish, pero bo ta kuminsá Sunfish tambe C, B, promé ku bo yega Open Class ku ta e klase di mas duru den Sunfish. Un hoben talentoso di Boneiru a kompartí detayenan di su trayektoria den e kategoria di bela Sunfish, un deporte ku e ta deskribí komo un gran reto personal pa motibu ku e ta un deporte individual i e resultadonan ta dependé kompletamente di e propio manehadó. El a logra e promé lugá den e kategoria di hóben youth i e di kuater lugá overall den un kompetensia ku a konta ku 30 partisipante. Rocky Martes ta amplia. Promé mi a bai e promé wikènt ta tin e Brakkaput Sunfish Kampioenschappen nan. Kaminda mi a haña number un hoben anto number kuater overall di e 30 partisipantenan. Despues nos tabata tin e e Curaçao Regatta kaminda mi a haña atrobe number un hoben i number kuater overall. Anto despues mi a bai e Curaçao Youth Championships kaminda mi a partisipá den e Ilkanan, un boto ku te E dia ei mi no kore mes, anto mi a number dos. Kuantu aña bo tin awor aki? Awoki mi tin dieseis, birando dieshete riba tres di òktober. Kiko ta e diferensia entre e Sunfish i e Ilka? E Sunfish, ya, e boto ta mas, nan tin un nòmber p'e, mi no ta kòrda awoki presis kiko, pero E ta mas bo por hisa e bela bai e bela riba awa masha fácil mes. E ilka ta e ilka ta un boto ba hopi one design nan ta yam'é. E ta e boto bo no por hasi nada na dje ku no ta kore so. Dus p'esei nan ta mira, nan ta usa na Olympi, e Olympische Spelen nan tambe, pasobra ta e boto e ta, e boto e ta keda. Ta abo so por buta e boto a bai mas lie. Pues awor ki bo ta bai kuminsá train pa bo kore ku e boto Ilka ku e meta pa bo yega Olympische Spelen? Sí, esei ta e meta, anto ya nos ta purba. Awor ki bo tin un boto Ilka na Boneiru si ku bo por train kuné? Awoki na e momento aki mi ta gewoon bezig di kore ku e botonan ku tin akinan na club. Danki na club klaro. Anto ya masha sèn mi no tin pa mi kumpra un Ilka pero kualke kos si tin un hende na kas tin gana di sponsor no ta problema. Pues bo tin un petishon si un hende ku ta Willing pa sponsor bo pa bo kumpra un ilka pa bo tene akinan, modo ku bo por train akinan ku e meta pa bo por yega wega na Olímpiko. Sí, esei ta e, esei lo ta e mihó geval ku por tin. Bo tin mag invitá un hende, pidi e e e petishon. Na un kompania? Kualke hende. Ya, kualke hende, Telbo, Kla, Web. Gobièrnu. Gobièrnu mi tambe por, no ta problema, pasobra ya, ta mi ta representá Boneiru in de bòn. Ken ku ta ku Robin ku tin gana di sponsor ta ta willing di ami ta keda kontento kuné danki. Preventiemedewerker di Sentro Akseso Luann Engelhardt ta invitá pa papia e tayer gratis riba tema di vakansi ku lo tuma lugá djasabra diestres di yüni kuator pa seis or di atardi na Sentro di Bario Ambuana. E proyekto aki ku ta parti di e programa Opstap Opnieuw pa stimulá desaroyo di e muchanan ta habrí pa henter famia general. E programa ta yama Opstap Opnieuw. Ta un proyekto ku nos komo preventiemedewerkersnan ta bai na kas di e mayor, dus e famia, anto pa duna e yu tarea, eigenlijk tarea pa e mama hasi ku e yu. Dia diestres di yüni nos tin un tayer. E tema ta vakansi, dus e ora nos por eigenlijk tur mayor por bini hunto ku e yu, famia, tanchi, wela, tio por bini e tayer pa eigenlijk pa partisipa un dos ora, kuater ora pa seis or na sentro di bario Ambuana. No ta pa e muchanan so ku ta den e programa Opstap Opnieuw, pero ta pa tur famia general. Tin basta famia si a partisipá, mi no sa awor aki kuantu, pero tin un par di famia si a partisipá huntu ku e yunan. E bishita na kas ta bayendo bon, paso e yu ta haña tarea serka nos, anto ku e mama òf e tata por hasi tarea huntu ku yu pa stimulá e desaroyo. Durante e programa despues, ya e programa eigenlijk ta pa dos aña te pa seis aña. Dos pa kuater i kuater pa seis aña ta opstap, e opstapia. Na final di e programa e muchanan lo baña un diploma, dus esei ta mustra ku nan a hasi nan bèst durante e programa, anto ku ya nan tin algu pa nan mustra ku nan a partisipá na dje. Nos ta haña bon feedback pasobra hopi mayor ta bisa nos ku e programa ta bon, e ta stimulá e yu su desaroyo bon. Anto tambe nos ta tin mamanan latinonan ku tatanan tambe ta partisipá ku nan no por papia e papiamentu bon, e idioma bon, antobra asina nan tambe ta siña dor di hasi tarea ku e yunan tambe ta siña e papiamentu dor di e tareanan. Por skribí na mi mes komo persona, Luann, na number telefon shete sero unu, 52 80. Ya, por registrá serka mi òf na lokèt aksesibel na Sentro Akseso. Tur mayor ta bon biní, tur famia ta bon biní. Nos lo bai hasi un obra di man chikitu ku tin aber ku fakansi i ya, e porta ta abrí pa tur mayor por partisipá. Tambe nan por pasa na loket aksesibel pa por inskribí. E tayer ta diestres di yüni, djasabra diestres di yüni, kuator pa seis or na sentro di bario Ambuana. E nan tur famia por pasa, nan ta wèlkòm pa bini pasa dushi un ratu huntu ku e yu tambe. For di promé di yüni, Kooiman a kambia su orario i a kuminsá habri shetor di mainta. Un medida tumá pa duna un man i fasilitá e proyektonan di klientenan den konstrukshon. Pa selebrá e kambio aki, Kooiman a anunsiá ku ta te ku dia sinku di yüni tur persona ku drenta entre shete or i ocho or di meinta lo haña un breakfast òf un te na e kafetaria, segun Emanuel Rosinda, store manager. E ta duna mas detaye. Awe nos ta tin inderdat e apertura di nos orario di shetor, mirando ku ta tin diferente petishon di nos Klientenan di konstrukshon ku ta pidi pa nos abri mas trempan pa asina nos por fasilitá nan proyektonan, nos a disidí e ora di bin ku un kambio den nos orario di apertura. Kaminda entrante awe, promé di yüni, nos a kuminsá abri di djaluna pa djabièrnè fo'i shete ora i meinta te seis ora di atardi nònstòp. Djasabra a keda mesun kos, ocho or pa seis or, tambe nònstòp i djadumingu di nuebe or pa un or. Entrante awe tambe for mi meinta, awe meinta tambe tur cliente cu haci compras entre shete or cu ocho or mientras tanto nos tin ainda ta haña breakfast tambe plus un koffie of un te pa nan por come y bay nan area di trabou. Nos a bin haci esaki for di awe anto e ta bay dura te cu djabierne nos ta bay tin cada dia un breakfast diferente pa tur e clientenan cu haci compras entre shete or cu ocho or. Tambe den e luna di juli nos ta tin tambe tur siman un rifa di shen dòler di kadó bon di Kooiman. Esaki pa bo partisipá na dje bo mester kumpra tambe entre shete or ku ocho or i meinta i kòrda scan bo Funmiles. A base di scanmentu di Funmiles nos ta bai saka un ganadó pa siman di shen dòler di gift card di Kooiman. Nos tin tambe e kampaña di huntu ku Funmiles ku nos otro partnernan ku aktualmente nos ta bezig ta Ora bo usa bo Funmiles, bo ta haña tambe ora e puntonan bo partisipá di rifa pa gana e outo ku Funmiles tin i tambe bo tin souiso tambe e deskuentonan serka Kooiman kaminda bo por haña 10% di deskuento riba e produkto ku bo ke. Esei tambe nos tin andando den e periodo aki. Esaki ta pa tur nos klientenan, tur kliente ku mester di algu, no solamente esnan di konstrukshon pero abo tambe na kas ku ta bezig ku algu. Ku promé ku bo bai trabou bo ke pasa kumpra algu chikitu, bo mag pasa òf algu grandi tambe por por pasa na Koima libremente i hasi bo kompras normal, nos t'ei pa sirbi. Televidente oyentenan mi ke pidi boso atenshon awor pa nos informenan deportivo. Empate con sabor a revancha en Rincón en la continuación de Calla 6. En el estadio Antonio Trinidad, Real Rincón y Atlético Flamingo igualaron a un gol. El marcador se abrió justo antes del descanso. Al minuto 45, un potente tiro libre de Ayrton Sicilia provocó el rebote del arquero de Flamingo, oportunidad que Anthony no desaprovechó para mandar el balón al fondo de las redes. Sin embargo, la historia cambió en la segunda mitad. Al minuto 78 apareció la famosa ley del ex. Fabio capitalizó un parpadeo de la defensa local para firmar el empate definitivo. Empate 1 a 1 entre Real Rincón y Atlético Flamingo. I ku e informe deportivo aki nos a yega na final di otro edishon di E-News pa awenochi. Promé ku mi despedí, Mi ke rekordá bo ku si bo a pèrdè kualke un di nos programashon, bo por sigui esaki bèk atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. Danki pa semper bai ta den sintonia, nos ta deseá bo un dushi anochi.